Kominn Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sem nú áhorfendum þessara stöðvar vel kunnugur, hefur verið fréttamaður og í Kastljósinu, en meðfram hefur verið að læra skipulagsfræði eða skipulagshagfræði í Oxford háskóla og þú ætlar að segja mér frá merkilegri úttekt sem þú hefur gert á skipulagsmálum hér og þar í heiminum tengslum. Já, kannski ég byrja þá að kynna þessa rannsókn sem ég hef verið að vinna að undanfarin ár. Hún byggist á þróun borga í Austur-Evrópu og ástæðan fyrir því að Austur-Evrópa varð fyrir valinu. Ég hef undanfarin, það verða komið 5 ár verið að vinna að þáttum skipulagsmál fyrir sjónvarpið og tekið upp efni í einhverjum 50 borgum og þetta er vonandi núna í vetur á dagskrá. Hingað kominn Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, þú varst nú í viðtali hérna stuttu eftir áramótin sem vakti mikla athygli. Við ætlum að tala á svolítið öðrum nótum núna, við ætlum að fara að tala fasteignamarkaðinn hérna á Íslandi og horfurnar á honum eða allar svona byrja þar. Það nú, verðum bara að segja eins og að horfurnar eru kannski ekki allt og bjartar á fasteignamarkaðnum hérna. Þær eru eiginlega bara mjög skuggalegar. Ég tók nú samantekt eða svona spá þróun fasteignamarkaðarins í lok febrúar. Og þegar ég var búinn að liggja yfir þessu og komast að einhverju niðurstöðu þá leit ég á blaðið og hugsaði þetta fer ég ekki að birta opinberlega. Húsið sem Listaháskóli Íslands vill reisa við Frakkastíg og Laugaveg er mun stærra en tollhúsið við Tryggvagötu. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, skipulagshagfræðingur, segir eitinn allt of lítinn fyrir slíka byggingu. Við skoða það eins með Sigmundi Davíð Gunnlaugssoni, skipulagshagfræðingi. Ég gagnrýndi nú á sínum tíma að það veri gert ráð fyrir helst miklu byggingamagni með stærð reitsins, en það var helmingurinn af því sem að Listaháskólinn er núna að fara fram á. Við byrjum hérna á vettvangi dagsins með tveimur pólitíkusum. Það eru Dagur B. og Svandís Svavarsdóttir, hagfræðingur Sigmundi Davíð Gunnlaugssoni og Guðrúnu Pétursdóttur, lífeðlisfræðingi. Ég ætla nú að byrja svolítið með þér, Sigmundur. Sko. Já, þetta er vissulega gæti farið svoleiðis og ég ræddi nú við mjög marga í gær sem höfðu áhyggjur af því að þetta færi svona og töldu þá að helsta hættan veri sú. Sæl aftur, það er ýmislegt verið að frétta í vikunni. Hingað eru konur 2 mætir menn, þeir Gísli Marteinn Baldursson, borgarfulltrúi og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hagfræðingur, verið velkomnir. Takk. Já, því miður held ég að sé ekki manna að ræða en að ræða við Alþjóðagjaldeyrissjóðinn úr því sem komið er. Maður var nú eiginlega vonast til þess að í dag eru kynntir samningar við Alþjóðagjaldeyrissjóðinn en þá er sagt frá því að það standi til að fara í formlegar viðræður. En við byrjum á fréttum vikunar. Jóhanna er komið með góða gesti, en að þessu sinni er þær Björn Ingi Hrafnsson, blaðamaður og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, skipulagshagfræðingur. Sem að ríkisstjórnin virðist ekki vera með á einhverju sem að ég og fleiri vissum bara með því að tala við fólk í útlöndum eða bara lesa erlenda fjölmiðla. Og það er greinilega eitthvað sem vantar þarna upp. Sigmundur, sem er skipulagshagfræðingur að mennt, segir tímabært að færa flokkinn lengra til vinstri á ný. Samstarfið við Sjálfstæðisflokkinn hafi skaðað ímynd Framsóknar. Menn tóku þarna völdin. Ástæðan er vantanlega svo að menn vildu sýna með mjög